بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь хиллачаьрца ву иза, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолехь Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш, АллахӀ Дала боху, Делах кхоьруш хилалушне, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалушне, АллахӀ Дала Ӏамалш тойийр ю шу, къиношна гечдийр ду шуна. Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, цо кхана къематдийнахь шена боккха толам баьккхина шуна, Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Кхуза хьавогӀуш ният дара сан дуй баарийн ахькамаш дуьйцур ду-кх аьлла, хьавогӀуш вара со, делахь хьалха вахьдиллина вайн даа хилча, вай къамел тахана валарх лаьцна дийр ду вай, Дала мукъалахь. Ӏали бин Аби ТӀалибе хаьттина-кх Делах кхерар хӀун ду аьлла. Делах кхерар диъ хӀуманца билгалдина Ӏали бин Аби ТӀалибас, турпал Ӏелас. «الخوف من الجليل», аьлла цо, сийлахь волчух кхерарий, «والعمل بالتنزيل», АллахӀ Дала доссийна Къуръанца Ӏамал яррий, «والرضا بالقليل», кӀезигчух тоам баррий, «والاستعداد ليوم الرحيل», валарна кечам баррий. И тӀаьххьара аьллачунна тӀехь дийр ду вай таханлера къамел, и валарна кечам бар аьлла. Цхьаллигора цхьамма хьекъал долчу адамо инкарло еш хӀума дац валар. Массара наха а ша лийр вуй, бусулбачу наха а, керстачу наха а. «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، فينبئكم بما كنتم تعملون». Ахьа ала, боху пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, шу шех уьдуш долу и валар шуна кхочур долуш ду шуна. Аша гуш динарг, аша къайлаха динарг, ша дерриге АллахӀ Далла хьалха вахьдуьллур долуш ду шуна. Цхьаллигора цхьа хӀума АллахӀан къайладер долуш дац шуна. «كل نفس ذائقة الموت», боху кхечу аятехь. Мел долу чохь са долуш долу хӀума валар Ӏовшур долуш ду-кх иза. Массо а хӀума лийр долуш ду-кх иза. АллахӀ воцург, субхьанаху ва таӀала. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Кханалерчу къематденахь аша динчун ял хьаоьцур ю-кх аша, боху, дика динехь диканца, гӀо динехь гӀонца. «فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز». Ялсаман, жоьжахатин гене а ваьккхина, ялсамане чу ваханарг, и ву-кх шуна толам баьккхинарг. «وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور». ХӀара дуьне ма дац хьуна цхьа кӀеззиг вайн пайда эца хӀума бай. ХӀокху дуьне вай Ӏехош хӀума бай. ХӀокху дуьнене Ӏехадайта дезаш дац вай. Цхьаллигора цхьана адамана и валар шена тӀе маца догӀур ду ца хаьа вайна. «وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت». Цхьаллигора цхьанна ша кхана хӀун гулдийр ду, ша кхана хӀун дийр ду хууш цхьаллигора цхьа адам дац вайх. Я хӀокху чуьра арадевр ду, дац а ца хаьа вайна. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ша муьлхачу латта тӀехь лийр ду ца хаьа цхьаллигора цхьана адаман. Цундела даиманна иза валарна кийча хила дезаш ду вай. ХӀора адаман и тӀедогӀучу хенахь и валар тайп-тайпана догӀу-кх иза. Дикачунна дика догӀу иза, вочунна вон догӀу-кх иза. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Сан Дела АллахӀ ву аьлла, йо, АллахӀ Дала бохучунна тӀехь сецчунна, АллахӀ Далла муьтӀахь волуш, Дала бохург деш, ша Делаца йолу чӀагӀо кхочушъеш, АллахӀ Делан амар кхочушдеш, АллахӀ Дала ма де аьлларг Ӏаддуьтуш, ثم استقاموا бохучун маьӀна ду иза, и доцург кхин дуккха а. Иштта волчунна تتنزل عليهم الملائكة боху. Малаикаш тӀедуьссур ду царна боху. ألا تخافوا ولا تحزنوا. Шу кхера а ма кхера шу тӀедогӀур долчунна, я гӀайгӀане ма хила шу бухахь дуьсучунна. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Шайна хир ю аьлла йолу ялсаманенца кхаъ бу шуна аьлла. И кхаъ боккхуш догӀур ду боху, нагахь санна, сан Дела АллахӀ ву аьлла, АллахӀ Дала бохург деш, АллахӀ Далла муьтӀахь волуш, хӀокху дуьненахь шен дахар даьхьчунна. АллахӀ Дала царах дойла вай. Амма АллахӀ Дала Ӏеса хилчунна, амма АллахӀ Дала бохург ца дечунна, церан хьал муха хир ду те? والملائكة باسطو أيديهم ولو ترى إذ الظالمون والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وبما كنتم تستكبرون, боху АллахӀ Дала. Иза зулам е нах, зулам ма чулацам болуш дош ду иза. АллахӀ Делаца накъост вар зулам ду. АллахӀ Дала бохург ца дар зулам ду, нехан хьакъана тӀекховдар зулам ду. Дуккха чулацам болуш дош ду-кх иза. И санна зуламхошка малаикаш тоха а тухуш, أخرجوا أنفسكم, арадаха шайн синош бохуш, тӀе а чехаш, тӀе мохь хьоькхуш, اليوم تجزون عذاب الهون, шу сийсаза деш долу Ӏазап хир ду шуна тахана бохуша, хӀунда, بما كنتم تقولون على الله غير الحق, АллахӀ Дела тӀе, АллахӀ Далла тӀе аша харцонаш кхоьллина дера. АллахӀ Дала ца бохург аша бехна дера. وبما كنتم تستكبرون. Дала бохург дан куралла йина, шаьш бохург хьалха а даьккхина, Дала бохучунна аша инкарло йина дера. أخرجوا أنفسكم аьлла тӀе а чехаш, тӀе мохь хьоькхуш, уьш лаза а беш, арадохур долуш ду церан синош. АллахӀ Дала лардойла вай. Харжам вайгахь бу-кх. Вай кхаъ боккхуш, ялсаманенца арадаккха лаьа вайна вай са. Я вайна жоьжахатица кхаъ боккхуш арадаккха лаьа вайна вай са. ХӀай са арадаьлчхьана дӀадолуш далахьара-м хала дацара иза, муха даьлчий. Делахь а вай муъмин нах ду, Дела цхьаъ веш, Делах тешаш нах ду. Вай Делах тешаш долу дера, вай деллачул тӀаьхьа дӀадевр доций хаьа вайна иза. Уггар хала хӀума хӀокху дуьнен чохь адамна тӀехуттуш дерг и валар ду. И валар дӀадаьллачул тӀаьхьа адамна тӀехуттуш дерг а, и валар хӀумма а доцу хӀума ду-кх. Цундела даиманна кийча хила дезаш ду иза валарна. ХӀокху деллачул тӀаьхьа вай дерза деза уггар хьалха боккхуш болу ког а кешнаш бу. Иза каш тӀе а хӀоьттина, воьлхуш хилла-кх Ӏусман бин Ӏаффан. ХӀунда воьлху аьлча, къематде хьахочу хенахь ца воьлху хьо, я кхиниг дуьйцучу хенахь ца воьлху хьо, амма хӀоккхахь хӀунда воьлху хьо аьлча, къематденахь кхечахьа ша нах царний вукху чохь ша ву-кх ша. И чохь долуш долу хьал, я Ӏазапехь ву те, я ниӀматехь ву те, хууш дац вай. Нагахь санна Дала бохург деш, Далла муьтӀахь далахь, ниӀматехь хир ду вай. Далла Ӏеса далахь, Дала бохучунна вай гена далахь, Ӏазапехь хир ду вай. АллахӀ Дала и ниӀматехь долчарах дойла вай. Деллачул тӀаьхьа вай доьрза меттиг яц-кх шиъ бай. إما دار السرور وإما دار الشرور. Я хьо самукъадоккхур долуш, хьуна хазахетар долуш керта ю иза, я хьуна Ӏазап дийр долуш, хьо дакъаза воккхур волуш керта ю-кх иза. АллахӀ Дала самукъа а долуш, вайна хазахетар а хуьлуш, АллахӀ Дала ялсаманин ахӀланах дойла вай. вай деллачул тӀаьхьа. Делахь а, и Делан къинхетам вайна кхачийта, АллахӀ Делан къинхетам баккхаьрчу къахьега деза вай. Вай хьалха аьлла долу аятехь санна: «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Иза аятана татбикъ ян еза вай. Иза аято бохург дан деза вай. Сан Дела АллахӀ ву аьллачул тӀаьхьа АллахӀна муьтӀахь хила дезий хаа деза вайна. Вай дегӀан лаамаш дӀататта безий хаа деза вайна. Вайна хаа деза риба лело мегар доций. Вайна хаа деза къаркъа мала мегар доций. Вайна хаа деза харц ле мегар доций. Вайна хаа деза нехан хьакъана тӀекховда мегар доций. Вайна хаа деза взяткаш луш хьайн доцу хьакъ хьаэца мегар доций. Вайна хаа деза, и шена взятка елчий бен нехан хьакъ дӀа ца луш Ӏа мегар доций. Дуккха хӀумаш ду-кх вайна хаа дезаш, вай тахана да долуш, вай лело дезаш хӀумаш ду уьш, вай лела ца деш. ТӀаккха ялсамане еза вайна. И ялсамане яккхархьама бехкам бу-кх вайна хӀоттина. «إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا». Сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла, Дала бохучунна тӀехь вай дӀадахар ду-кх. «إن تنصروا الله ينصركم». Аша АллахӀ Далла гӀо дахь, АллахӀ Дала гӀо дийр ду-кх шуна. Дуккха бу-кх и бехкамаш. Вай иштта хилахь, иштта хир ду вайна, нагахь санна иштта ца хилахь, тӀаккха Дала лардойла вай. АллахӀ Дала шен муьтӀахь долчарах дойла вай. Цундела аьлла-кх Ӏали бин Аби ТӀалибас, Делах кхерар хӀун ду аьлча, доьалгӀаниг: «والاستعداد ليوم الرحيل», валарна кечам бар. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и маьӀна тодеш: «أكثروا من ذكر هادم اللذات», олуш хилла-кх, и валар дукха хьехош хилалаш шуна. ХӀунда? Иза валарна вай кийча хилийтархьама. Коьртаниг, и валарна вай кечам бар хӀун ду? Вайна цхьа гӀайгӀане долуш, Делан дуьхьа со лийр волуш ву-кх бохуш, даима доьлхуш Ӏе бохург дац иза. Делахь а, хьайн чаккхе муха хир ю хьайна ца хаа дера, и чаккхе дика хилийта гӀерташ къахьега везаш ву хьо. «العبرة بالخواتيم». Хьан чаккхенца доьзна ду хьан дерриге дахар. Хьан чаккхе муха хир ю? АллахӀ Дала муьтӀахь волуш лийр ву хьо, я Далла, АллахӀ Дала Ӏеса волуш лийр ву хьо. Цундела даимана Дала муьтӀахь долуш даха дезаш ду вай, Дала муьтӀахь долуш дала дезаш ду вай. АллахӀ Дала шен муьтӀахь долуш далар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.